Hello bakunzi b'ikiganiro ntahiriza nirakoze wanje Negrita no musi ndiko nkora ndumwe Christian namurungitse kuraba umusheri wiwe yaramukumbuye urumva ndabahaye ikaze no musi ntitwakoreye muri studio twagiye kuraba twarabemereye ko tuzoza turagenda kuramutsa canke kuraba abaririmbyi aho bari canke bakatwakira naho babaye uno musi rero twatembereye Patient Nzitonda asanzwe ari mu mugwi Etoile du Centre aho aza kutuganirira aho umuziki ugeze hehe mbega amahiganwa asigaye ategurwa gute ubushimwe busigaye butangwa bumeze gute mbega ko ari umuntu wa kera biri no mu ndirimbo yabo yitwa Izere Etoile du Centre aho bavuga neza yuko hari igihe bizoshika abaririmbyi bagatezwa imbere bagashigikirwa mu buryo bucanke buriya umubona byarashitse rero nivyo bibazo tuza kuganira na Patient Nzitonda ahaza kutuyagira byinshi mugume impande y'imbonesha kure zanyu ciao. tuzoyitsinda urugamba rurakomeye. Okay. Ego twagendeye umuririmbyi Patient Nzitonda asanzwe ari no mu mugwi witwa Etoile du Centre tuzi ku ndirimbo abajene bakunda fata taxi ndariha izi nzoga tonwa ni hatari ni nyinshi baririmbye ariko no munsi twagendeye Patient nk'umwe agize umugwi wa Etoile du Centre kugira ngo tuyage ibijanye n'umuziki aho ugeze ibijanye n'agaciro abaririmbyi ariko barahabwa ibijanye no gutegura novuga amahiganwa cyangwa ama competition muri mu bw'igifaransa basiyaza kutuyagira byinshi ku bibazo twamuteguriye umeze neza. Meze neza cyane. Turaguhaye ikaze ni kumbonesha kure Look Media Burundi ni mu kiganiro dusanzwe twita ntahiriza ikiganiro ahanini kiraba umuziki w'u Burundi n'abaririmbyi b'u Burundi turaguhaye ikaze. Murakoze. Ego urashaka kuturamukiriza ariko baradukurikira Ego ndaramukije abafanzi b'umuziki w'u Burundi ndaramukije abariko baradukurikirana bose ndababwira ati amahoro y'uhoraho abe kuri twese mu bisanzwe abadukurikirana barazi ko ikiganiro ntahiza ni ikiganiro kiba kiri live ariko twarabemereye ko tuzoza turasanga abaririmbyi aho baba canke aho batubwiye kugira ngo tuyage ibintu biriya kubijanye n'umuziki w'u Burundi mbega kuri temps yanyu umuririmbyi twovuga yarafashwe gute n'igihugu canke mu kibano. Bon tugikora umuziki cyane turawukora buke mu gasi nka kera tukiwukora cyane iminsi yose wasanga ndibuka twarakunda kwidogera ibimenyesha amakuru bitandukanye tuvuga tuti ntibavuze umuziki w'u Burundi ndibuka nico kintu kinini twebwe muri Etoile du Centre twidogera nico kintu cari kihari hama hariho n'ukuntu mu kibano niki ntibabona ko umuririmbyi ari umuntu afise icamazi bavuga ati n'ibintu vyo gufyina ntibabona ko mbere n'umuziki ari arakazi n'ivyo bintu bibiri nyamukuru novuga twe twakuriyemo hama ukaca usanga ivyo bibiri vyaca bituma umuziki utinjiza udatuma uvuga ngo uraza kuronka yo kuriha loyer canke ngo uronka ya bus ikitavuzwe coco aya taxi yumva yacabura cane gose nivyo twe twaciyemo cane ahanini ariko dukikira avuga ati bega ico gihe hoba hari mu mwaka uyuhe kutumva umenga aya taxi urumva ni hagati y'umwaka 2006 8 9 10 11 gushika dushike 2015 gushika dushike umwaka 2015 vyari bigoye cyane ugereranije n'ubu biracagoye mugo ubu hariho akarusho hariho akantu hariho icizere ego mu ndirimbo nubwo tutaragera ku bibazo kuri iyo ndirimbo ngo tuvuge ko cyane ariko narumvirije indirimbo yitwa Izere ya Etoile du Centre ni indirimbo irimo amajambo akomeye irimo icizere nkuko yitwa Izere nyene ariko harimo agaparti gato nashoboye gukuramo kavuga ngo kubera iki umustar bakubwiye kuri umustar wumva ko bikwiranye izo success uzibwiwe wumva ko bikwiranye atagafaranga karaboneka
niko byari bimeze ubuzima bw'umuririmbyi muri rusange byari bimeze gute bon urumva nico tuma hariho n'iyindi ndirimbo nacengira yitwa Abastar kumenya imaziki mu gihe atana kimukura mu muziki byagenda bikurikirana bya vyimviro bigenda bikurikirana urumva n'ubu biracariho mbere mugubu nkuko nabivuze ni ubu vyotuma mugabo kiya gihe hari abaririmbyi batandukanye wabona ko ari kagwanira kumenyekana gusa ntari kagwanira agateka k'umuziki ntari kagwanira ko umuziki w'Uburundi woshika kure we yagwanira nkawe yigwanira we gusa avuga ati bamenye menyekane comme ça umustar entre guillemets kuko n'ubu Jesse nibaza ko mu Burundi hariho umustar turafise abaririmbyi bakomakomeye bazwi kandi bashoboye cane n'akarere kose bubahwa mu bw'ico kintu cyo kwitwa umustar gisaba ibintu vyinshi usanga twe mu Burundi kubera ingene tumeze ingene umuziki wacu utashigikiwe cane bica bituma ico kintu kwitwa umustar bigora ico gihe rero wabona agwanira gusa ati umuziki wanje uvuge ku maradiyo yose ico gihe amaradiyo niyo yarakomeye cane uvuge ku maradiyo yose abadada nje nironkera abadada nironkere ngiye ahantu bagume bansororera kubera bamenye biherera urumva biherere mu nzoga ivyo twita amasigisi biherere mu masigisi umva benshi bagwanira ivyo natwe twavuga tuti oya rwanira kwanza agateka k'umuziki w'Uburundi kuko ico gihe twari dufise ingorane y'imiziki y'abatanzania yari ingahari ku bwinshi cane ndazibuka nizo twakunda twe twavuga tuti deja urabona ko usanga bariko baririmba ibiswahili nabo ngaha babona banza muririmbe mu Kirundi ibaze ko twari tuzi ziya ndirimbo za Mr Nice cane zose wasanga n'umwana vyutse arizo tuvuza abakongomani ari kiba gitangura cane imiziki vyari ivyo urabona naho mu Burundi dufise virus Jesse ndigera mbona mu Burundi haharagwa indirimbo z'abarundi gusa bavuga ko kuri ibi Kirundi bidacuruza ko ari ibi bicuruza none gasha ubu ni sawa nivyo navuze ubu ni sawa buke turabona abaririmbyi aba bagiye mu Bubiligi hari indirimbo zindi bamaze kuri batari Kirundi ngo baracanga gucanga urabona ubu habaye muhira baguma bagenda bagaruka hasigaye mbi data na D1 bona bataragera abandi urabona baguma bagenda ubu n'aba producer urabona bagiye ibihanzi bashikiriwe nawe biriko biratera imbere cyane kandi ari umuziki w'Uburundi ari w'ikirundi so mu gico gihe ivyo ntitwanabirota nico gituma twagizezera ati ibintu hazogera igihe dushikirwe akantu bavuze kandi naje ubwanje numva yuko abantu bakeneye umuco cyangwa bakeneye kumenya ibyo ari byo ijambo star upcoming umva sinzi n'ibindi n'ayandi matera umuntu abimenya gute eske kugira umuntu wewe wumve nyene ko uri umustar wavuze ko hakenewe byinshi ivyo bintu ni kugira ico urumva ndiko mvuga ndavye mu bihugu hari ico bitango star system mbega abo bantu bitwa ngo n'abastar babayeho gute baba bafise iki biba bimeze gute aba ari umuntu afise contrat na maison de disque runaka izwi kujya kwa Sauti Sol bahavuye bagasinya naso yari Sony menga atari Universal haje ubutangure kwinjira mu bastar ubutangure kwinjira suvuga ngo ubutanguye kuvuga ati ndagiye ku nzira rero star ufise maison de disque iku label bitako label ikomeye kugira ngo wowe ya miziki yawe bayishikane kwisinzima kwisinzima urumva ico kimwene deja kigoye none gasha mbwira ngaha umu artiste aussi talentueux qu'il est muri bwa buhinga bw'abaririmbyi bacu bo ngaha tuzi twese urazi ko bakaze bafise imiziki ikaze bazi kwandika bafise amamelodi yaryoshe none ninde amaze gusinya na label international
nta numwe ariko hari ugeze gushaka kubikabakaba eh uwo mwana yitwa nde ntuzeya December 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 wewe irafaye harabuze akantu harya yagira umustar ego vraiment mugabo twe twatanguye avana ba Sabine abande bose batarabi ego vraiment so umuziki ni muziki hauna bingwa mu Kiswahili niko bavuga umuziki ni w'umuntu wese nshobora kuvuga ngo je ngo muziki ngo nije nkomeye ngo nije ntanguye natanguye ngo abandi ngo sinariko nsiko ndabibona ngo no umuziki ni wa kila mtu ndimbo ya Melissa ngo Imana ngo si Yohani canke Asmani n'umuziki nico kimwe ni wa kila mtu donc tu vois il faut qu'on fasse iyo contrat il faut rero ijya contrat cituma imiryango yawe yuguruka cyane ucuronka uburyo bukwiye uburyo rero turageze hamwe le nerf de la guerre uburyo ucubufata ya faranga ucurifata bikaca bituma nawe ushobora gutumira abo baririmbyi rurangirano none ngaha mu Burundi ninde muririmbyi para mu Burundi gusa muri East Africa kiretse Diamond canke Chameleone ninde muririmbyi ashoboye kwakira nka Burna Boy ngaha mu Burundi akamwakira ku gatwe kiwe atarinze kuja ngo ma sponsor akamwakiriwe canke ashaka murihira ni hotel niyo hoteli yo murihira urabibona ndabibona urabibona rero uburyo rero hariko kumenyekana bituma uronka za kontra n'amarabel hariho rero no kucuronka ubwo buryo butuma nawe uja muri iyo kategori nico bituma mvuga nti mu Burundi dufise abantu bakomakomeye cyane ariko iryo jambo ry'ubustar riragoye kurishikako kubera turi mu Burundi urana raba deja PIB y'igihugu sinzwe mu kintu bavyita ubutunzi bw'u Burundi uravye classement y'u Burundi turima cyane gose ivyo byose biratuma natwe abaririmbyi tutaronka ibikontra bikomeye kuko n'igihugu ntigifise amakampuni akomeye cyane ari buguhe ivyo bikontra hari amakampuni akomeye Itracom je pense ko ari kuva vyose hari izo hano twabonye amasuperbat ibiki Brarudi mais ntituraronka none hano hariho company yo guha umuliyoni w'idolari wa kontra naho yakorera imyaka 10 bantahure ko ari bake cyane bafise batahura ibijana na visibilité cyangwa publicité ni bake cyane urumva na mentalite iracari abukati ndibre si kibazo cyo ngo babaririmbyi ngo ntitwari dushoboye ngo iyo star system natwe tuyikore ni kibazo caho turi donc usanga rero umuntu kubera yamenyekanye amaze igihe akora indirimbo zikunzwe cyane abantu aciye hose bamumenya ibiki acavuga ngo ni umustar sinibaza ko ari ni umuririmbyi azi kuririmba afise ingabirano ngiryo jambo ry'ubustar tuze turaribika ahantu turindire bizoshika navyo ne bizoza kuko nta mvura idahita bizoshika tukiri ngaho tuvuga ati haya amakampuni ataratahura icari c'umuririmbyi ataratahura ko umuririmbyi ashobora gushikana ijwi kure ry'igihugu ko nabo bafise akazi ubusanzwe kuba umuririmbyi n'akazi tubabwire gute duhere buke tuduga ko kujya twabonye Superbat yatanze imodoka radio Isanganiro televiziyo igatanga imodoka duhera bashoboye kuvuga none ntubona nabone ko bahere ku kamodoka gato batashotse batanga ya mantuze ya ma VX canke ya ma BYD mugabo vyamaze gutangura aya makampuni rero ndababwira ati nibarabire kuri aba bandi barabire kuri Brarudi ihora igira Primusic ihora igira n'ibindi mu artiste akavaho yamenyekanye kandi aronse n'ikintu gifadika ibintu nk'ibi barabi izindi kampuni z'ahandi amashira hamwe yo mu bindi bihugu ingene akora ntibaje mu bihugu vya kure bahera hanyine ku bihugu bibaye baraza kubona ko twebwe tukiri inyuma tutaramenya gukoresha izi ngabirano zihari ntituramenya Jesse ndabona kiretse Brarudi cagiye kiza amapano y'abagasape baniyonsaba je pense ko n'abakiri bari barimo ba mutima wose umenga bige ni sawa je ndibuka bige urazi imyaka yari imaze yiheze tubivuga
na primizike ya mbere twari twabivuze bijya bintu tutica muce mugira y'amapano muguma mugira kiyagiye ko bashira tusanga ko bashize ko abandi bantu tutazi bazana ama visage y'abantu bakuye kuri utazi Google kikavuga ati erega usanga gati akanoti kwa kuntu kudatahura bon kudatahura yuko umuntu mushize kuri pano muriha bon ndabona nka Dream House yari yashize ko Vanya na Ntuze ya ça c'est bien hajya Luka yari yagize neza nibijya rero birafasha mu artiste kuguma yisununura akaca atuma na company yawe yisununura kubera iki wakoresheje umuntu abarundi bazi wakoresheje umukuza umujama tuca twidentifia kuri iyo company donc barabire kuzindi zo mu bihugu bibanye ngene bimeze ko turavye zo hanze hoho noca ndira ko bageze kure cyane baradusize turi kure gose tubanze turabire aha hafi ego tukiri ngaho hariho abantu bavuga ati nta masho baduha nta show turonka sinzi ni kenshi vraiment usanga ari umuririmbyi vraiment nzi yamaniye myido kwiki icyo atashoba kandi vraiment n'umuririmbyi nzi yaririmba bien mugabo ni gake aronka izo show mwebwe aha kuri tayanyu show zari zipanze gute mwapfa ko byandura aho biri barabibaha hoho mwahembwa gute urumva hagize ikibazo cya show oya amashow hariho aborganiza amashow bakiyoyo nubu baracazoganiza kenshi zijya zo hanze nyinshi abari mu bazigitse nibo borganiza ama company ico gihe ntiyarazi nta n'ivyo vy'imizingira ntibari babizira bumva bivugwa gusa byari ibintu birengana ubu vyo natuma sho rero harabazigira atari ama company yego hamiye ko haje mukayikura he gukunda umuziki gukunda ivyo umuntu bitanu basi urumva kiyo yagize yaraguha Bosco Saga Plage yaraguha Bosco none yaroganiza amasho cyane mwaravugana agakonka kaba ari gato cyane mugabo kame waratahana quelque chose yego kandi zari shows zitabwa n'abantu benshi cyane niyo difference sinzi ko mwazi ko kuba amasho menshi abantu batazi ari benshi sinzi iyo n'indi sije mugabo voilà shows zari zihari muga zagirwa n'aba particulier ntabwo yabari ama company okay naho uvuze ngo tuzobivuga hanyuma ariko ije ndimbuka naho ntari bwazemo no mwuga ndibuka ko kera aha tugifise Lion Story wasanga umuntu yumva afise igishika cyo kugenda kuraba Lion Story ukabona nagasho gato mugabo abantu baje kandi ariko ubu uravyona karaza ko bari ngaha biri simple nta est-ce que biri gute nibaza ko ni abarundi burya uko imyaka igenda ngenda ndaraba buke kugira ngo utazi Burundi Burundi wamwo nasanze abarundi badakunda ibintu by'uburofa imiziki y'uburofa mvuga uko mvuga uburofa apana muri sense imiziki ataciyo isigura voilà ta message irimo nasanze abarundi batayikunda cyane arashobora kuwumviriza mugugize igiteramo ntiyori amahera yiwe ngo aze ku awumviriza kubera uraho kuri YouTube ari wa free ego cyangwa yasohotse ngumubwiye ngo awurihe cyabwira ati ivyo bintu ataco binyungura ataco twapi nasanze essentiellement cyo gituma ibiteramo kugira ngo nico tumona ibiteramo kugira bikunde barinda gushiramo abartiste benshi hamwe wabiteguye nawe uca usanga abo artiste bose arinda ko bariha BJ nibaza ko bivaho kuko je ndaraba igihe tugize hamwe Louis Mars cagiye muri arena shwa yari 2024 ego imyakiranya araba dezo ziraheze wagira sinzi ko haciye canke hari huzuye abantu kubera iki ya misiki twe tugira ifise ico ivuga message no kukakenewe message n'aba ari urukundo biririmba ukuntu bibari bien abara amajambo ikirundi cumvikana atakwerura kugiyemwo nibaza ko abarundi essentiellement umwe ari buze kuriha itike abashaka ivyo abashaka indirimbo
zibe z'urukundo mugabo zifise intumbero. zifise intumbero. Yego. None je nama numviriza irya ndirimbo gufosinga niyo urukundo. Yego. Surtout n'abubatse hari une part baraba Cane mbere. mugabo iratuje. Urumva rero nivyo urashobora kugira umuziki ushaka kuba yari amapiano ibe kompa mugabo iba ifise ico ingene amajambo arimwo ibe yanditse neza ibe isiguritse neza. Haraba indirimbo nk'iza Frank Generation 80 wangene ziba zanditse neza naho ziza rimwe na rimwe ariko hayurya sinzi haya yoguma bishira muri nguva gakora yokora ibintu bikomeye kubera iki abarundi bakunda imiziki nk'iyo urukundo mugabo abantu bagumye bumva mvuga indirimbo Izere ya Etoile du Centre. Izere yaje gute? En tout cas yaje mwacitse intege mwicaye ku butapi muravuga ati ibi bintu kweri bizohava vyunguka canke twarihenze ivyo turimo. Yaje kuri iyi suje nyene turiko tuvuga tuti none vraiment kubera iki tubona mu bindi bihugu baguma bari imbere yacu kuko urabona ibi bihugu biguma biri imbere yacu mu muziki kandi abantu bazi umuziki cane yaba bavuza yaba baririmbyi abakomakome bari ngaha mu Burundi urabona raba bagira amakaraoke mu Rwanda s'abarundi n'abavuza s'abarundi abagira amarrangement mu studio n'abarundi la plupart n'abarundi n'ama clip video ubonye n'umurundi arabisasira ndakurahiye muko gacu usanga iwacu niho umenga nitwiko turabafata indirimbo rero yavuye aho tuvuga tuti ingwano turimo tuzoyitsinda nimwizere ntawe uzobuza imvura kugwa. Iyo ndirimbo mwayanditse muvuye gusenga antuka vraiment kubera yuko iyo mubonye ibintu byari mu ndirimbo yanyu ibice bikeya cyangwa byinshi biriko birashika mu byari mu ndirimbo yanyu mu byakira gute? Umunezero umva hajya niho uvuga uti ntitwarira busema ivyo twari ko twiyumvira ntitwahushije. Yego. Ntitwahushije. None urazi twavuga ati nta muririmbyi ati muri Bonoto nta muririmbyi numwe arahagura na Kinyota. Mugubu. Abaririmbyi bafise ingendeshwa mu menga ni benshi. N'abavuza ubu atari n'abaririmbyi abainstrumentiste barazifise. Zireka kuba zazindi nyene encore une fois zireka kuba vya bindi mugabo zirahari yo. Muga ntatse ko gushika muri zire karaboneka. Irya ntango rero niyo twe twaririmba ati twizere ibintu hazogera igihe. None byaratanguye bimaze imyaka byatanguye. Ego naho uri wenyene bashobora Etoile du Centre nuko wakiriye umuntu umwe muri Etoile du Centre abo bona bakubwira utore uyu umwe ndakubwire n'Imana kugira mwese twobakoranya mwese mugakwira byo fata kanya ariko murashaka kutubwira umugwi Etoile du Centre wavutse gute abantu batatu nimba ntihenze? Bane mu bisanzwe. Bane. Mu bisanzwe bane mugabo ego. Muri bantu wavutse gute kugira ngo mushobore guhuriza ku ciyumviro kimwe? Ati reka dukore uyu mugwi. Peut-être ko ushobora kugira ikibazo igihugu mukacumvikana. Vyavuye kuri muhisi grand frère mukuru wanje. Yego. Niwe yavuze ati niwe yatoye n'iryo zina rya Etoile du Centre. Etoile du Centre. Etoile iri hagati inyenyeri iri hagati imurikira izindi niho n'iryo zina ryavuye ni naco risigura mu bisanzwe Etoile du Centre. Ingene twagiye turahura no kwasanga turi abagenzi hama hakaza Willy na Pascal baza kuri studio tubona n'abantu barapa ikirundi yari ico gihe rero hari ingorane y'amarape y'igiswahili mesharinga ukabona umurundi banayagize furo nyinshi kugira yandike ibiswahili ariko ari umurundi uvuga akazibona haje abantu biviriye mu gatumba bakubita rape y'ikirundi yumvikana kandi itomoye umva nabo baba barinji twagiye turahura buke buke Romeo we twari tuzinanye kuva hama Oyiwa naraza muri Oyiwa nawe akaza muhira kiwa Etoile du Centre yagiye iriforma gutyo nyene si ikintu twicaye ngo reka ngo turondere naka no vyagiye birikora
hama ukaca usanga umwe wese yaje afise iyo ide nyene yo kuvuga ati "Ewa, dushaka dukore umuziki w'ikirundi dutange message mu gihugu cacu natwe dutange message c'était ça l'idée yego Mbega ico gihe wari wo mugwi wonyene wari uhari canke hari iyindi migwi? oya hari iyindi migwi hariho izitwa ngo Lucky Boys hariho Black is Black hariho en tout cas ama groupe yaririmba hariho aba bakiradodo muhisi Samova Mix Kiradodora hariho n'abajya bandi ba Litumei niyo nibuka none je hari ibintu kubera yuko indirimbo zanyu uko naho woyumviriza utari kurayiraba uramenya turi umuntu ariko araririmba ipasi ariko araririmba ni Romeo byageze mute kugira genre mu completane usange mu complete kandi mugabo mugata mu butandukanye umuntu ariko aramwumviriza ati uyu muntu kwenda ibijwi bya pasi vyarikoze vraiment nukuri nta buhinga nta mu directeur artistique yaje ngo avuge ngo urumva wowe ngo kubera kugenda guca vyarikoze noneho ntorana Peace and Love ko yaje vyikoze ko nyene baje ari babiri bakompletana sinzi ni ibintu vyikora murakompletana gusa ariko none mwagiye heko twakumbuye abantu barabaza ati none aba bantu barabihebye ego turabizi bande ubuzima bwa buja no kwiruka waguma mu muziki gusa mugabo byage none mwagiye ko tubakumbuye ubu mbere ushaka wari umwanya wo gukora n'umuziki kuko ubu umuntu arashobora gukoreshwa n'umuziki gusa kuko ubeshejeho benshi umuziki atakindi bakora n'umuziki mugurumva bije yayizere ishitse muri hehe kuja mu bundi buzi twamaze kuja mu bundi buzi je nkora cinema Romeo wagira ama décor intérieur kandi neza cyane waraye Romeo arakaze ku bintu by'ama décor intérieur Willy akora ama video ama publicité Daddy yagiye mu byashara umugwiza atunga umva twagiye mu bindi muziki turawukora urabizi iyo bishitse ugiye ahantu hari live uraririmba canke gutyo aha indirimbo dufise muri studio ni nyinshi zikoze nini gute mutazi erega zikoze barakumbuye kumva babandi bafata taxi nzinzoga zikoze zirahari mugabo igihe cyanyu nikiragera sinzi njegirana umwanya nakanya nta kintu muri ko murihutira I don't know kabisa turaho tuguma mu muziki tugumana n'abartiste twaguma nyene kuko n'umuziki je ngumana gitari nza ndavuza rimwe na rimwe aha muhira nyene nkigirira utuntu mugabo abandi babumviriza babandi babakumbuye urazi ico kibazo abo duhura bose nta ndwi ihera nawe n'abantu batatu bavuga ati none kiri gute je nkabwira nukuri daje ntavyo nzi I don't know okay wewe nukubira karibu kayitwaye disantre nka fata taxi izinzoga ukakumva ati harakwiye agakurikira fata taxi zirahari none muduhakanya naho mufatire muduhakanya nawe zirahari murabona ubu je nkunaravye hamwe ngize iyi ndirimbo bayakuyehe naravye ndavuga okay that's why rero umuziki ubu bisaba umwanya umuziki usaba umwanya kuja mu biganiro media tour ubu hasigaye ibyo bintu media tour ukahazunguruka nk'indwi zibiri franchement kandi urabona ingene kandi uwo mwanya rero rien que umbwiye uti media tour ncavuga ni ya kuri radio kuri televiziyo hose ibi by'ama social media byo nibisanzwe kucugira team bakabikugirira ariko ijya presence physique mu bintu bitandukanye ma media atandukanye bafata hindwi zibiri ukaheba ibisaba umwanya munini none uwo mwanya gashaka uwo mwanya ndi mu kandi kazi mugabo turindire umunsi umwe tuzoza tubona muduhaye amakuru mashasha ego vraiment mugabo urumva ingene ntazoyabaje nibaza ko iva fora ko namwe aba journaliste uraba byarahindutse mugabo hari ikintu mutari mukwiye guhindura ingene ba Christian Savye bakora ingene ba Kivodo bakora no kuvuga kuguma uja ku ma studio kuvugana n'aba producer
ubabaza uti imiziki mishasha aho ni uraba iyihe niko bumwe murindira YouTube ego none urindira YouTube yoshobora urindira challenge kuri TikTok niho umenya ko ngo hari umuziki waje mais c'est pas comme ça que ça doit fonctionner mu bisanzwe none umuntu yoguha umuziki utarasohoka quand même oyaha aba producer abazizo yasohoye abazizi abatwo tuvuga ama audio abazi zasohotse natwe kuri televiziyo dukenera izibona oya ntaco ivyo navyo baza barya aba producer b'ama video ama clip kuko urindiriye imwe notification ya YouTube hari gihe utazoyibona kandi wari umuziki wa bien wari umuziki wa bien clip ya bien mugabo umu director we abazi izo yakoze za bien akabwira nakoze izi nizi voilà tuzibona nka jewe mpora mbona kwa Igbana ayandika ati bacare hari indirimbo ya Bface barabigira mugurumva aho bisaba ko uba ufise nimero yiwe umufollowinga ico kintu cyo gufollowinga kirisha ibintu si kibi muga uravye ingene vyaterezwa kubera tukiri mu gihugu ega no kuraba igihugu kwanza no kuraba ahantu turi bivanye n'Uburundi turimo n'ingene abarundi tutakunda ivy'iwacu bisaba ko mwebwe abamenyesha makuru mutarindira ko public ko algoritme iduza indirimbo ari uko yamaze kuronka ama views none uzo n'iryara ayo ma views azoboneka abantu batifitiye n'amamega oya ahubwo ni uyafise yigumira kuri Facebook canke arayitelecharge ikaguma muri telefone nagiye no kugira like basi nta nivyo yibukiye donc umva realite ziracari hasi mwe mwari mukwiye namwe kuvuga muti okay ibindi bihugu naho barindira ama platforms atandukanye reka twe tugumize ya formule ya kera yoza turavugana n'ababikora aba producer b'ama video n'abantuze n'aba director ukanikeza kandi aba ba DJ ndabona uja mu bare ntumvirize by'aba DJ bavuze cyavuga none basangiye mixtape babigenza gute ubuzi indirimbo agira aca yanshena ubuzi indirimbo igira ikurikira donc mu DJ avuze ibintu ngo biri hit ntamenye ko nawe yarakwiye gufata indirimbo akayigira hit akayikundisha abantu urumva ibintu byinshi biracacuramye me ni sawa tu saviendra twizere mugabo hari intambwe tone ngazi kwa ngazi tuzoshika tu hazogera generation ubu hari mu DJ nzi uko no mubwizi na kugira abandi ntibagira amantuzi ubu avuza cyane aje vuba mugabo wumvise imiziki azi kubera urumviriza ingene ayivuze kandi abantu baguma batamba muga ntabari kavuza amahitso abantu baguma batamba atahitso aramara nka 40 minutes atahitso ngavugice muga abantu bariko baratamba sasa bon DJ kubera iki no kuvuga arafata umwanya wo kuguma yumviriza imiziki wo kwiga umuziki kwicultiva kumenya domaine urimo kugumugira ama recherche muri domaine urimo urumva ko turacakeneye byinshi kugira ngo umuziki wacu yes haba kwa DJ haba kwa baririmbyi mu nyandiko turacakeneye ibintu byinshi kugira ngo twitwe aba star yes star system tuyishikeko kandi bizokunda tu ntawe uzigera buza imvura kugwa bizokunda n'ukuri bizokunda tubyizere mbega umugwi Etoile Centre warigeze ku ko turi mu nzira y'amahigano cyangwa ko mu muziki kuri kuragenda warigeze gutahukana ubushimwe bwari bumeze gute ko mu byo twizeye akaduga kamaze gutangwa muri temps yanyu ubushimwe bwa Etoile Centre bwari bumeze gute twebwe twaragiye mu ma competition atandukanye twanatwara ubushimwe y'ama competition ya live canke ayama instrumental abantu ko ndavuga nk'iyari yitwa talent show muga sitwe twatsinze twabaye abakabiri bavuga twagize yari fata taxi tubigira neza baca bibaza ngo twagize playback alors que yari instrumental tubaye abakabiri ntakuba hari ama competition menshi twagiye dutsindira twaronka ubushimwe bwa gute wasanga ari ama envelope muga quand même yarafadika yaba ari ama envelope afadika bivanye
n'ifaranga ry'i Burundi kirya gihe valeur ryari rifise yarafadika muga nini twe twatwaye kandi twavuga tuti iki ni ikintu gikomeye yari Pamawadi. Niyo competition nini harimo twagize akantu yego kameze harimo neza akantu kameze neza no gutembera kuja mu Buganda kugaruka yari sawa cane yari sawa cane muga urabona ubu vyaduze ubu we turi nubona ko ubu vyaduze ku rundi ku rwego rundi rwego rundi mpwemu ku yindi mpwemu idasanzwe ego turacako turabandanya n'ikiganiro cacu ku baririmbyi bubu bon ubu urazi ko abaririmbyi kwidoga bitabura ego ntibibura ugasanga umuririmbyi akavuga ati n'ubu aho turi umuziki nturatera imbere turashigikirwa ntidushigikirwa bivanye ko abuze iki canke kiriya ubu bitahura gute nk'umuririmbyi bavuze ngo umuziki ntawe urashika bon urumva oya badakurikirana ibintu ngo ntawe urashika oya uravye ababeshejweho n'umuziki gusa ubu ngene bangana urabona ko umuziki wamaze kuduga buke buke biriko biraza gusa iyo myidogo niyo kubera ubu bariko araba ibindi bihugu bibanyi ingene abaririmbyi bahurumbiwe ehera igituma abaririmbyi burya bidoga nivyo nguma ndababwira ntimwe abaririmbyi niyo mugiye mu biganiro baridoga ngo leta ntibashigikira voilà n'imbere yo kwidogera leta idogera abarundi nyene je ndaraba ukuntu uriko uraganira n'aba DJ akubwira ati rega je ndeka kuzivuza kuko abantu sizo bansaba ati je mba navugije ukazibona umuntu aja ambwira ngo ivyo vy'abarundi ngo vyamaze kuba vyinshi ngo hindura bivuzwe nande umurundi ego niyo ngorane ivyo rero ndabwira abaririmbyi nti burya iyo mugize ibiganiro bamuhagarara kuri ico kibazo kuko niho hakiri gufurira ikomeye abarundi banze bakunda imiziki yabo patriotisme ihere mu muziki abarundi nibo bantu iyo ateye imbere adasubira kuvuga ikirundi n'abana biwe nkabigisha n'ikirundi kandi ari umurundi nibo bantu bonyene kw'isi bameze uko abarundi ni babandi agize akabare twita ngo VIP ukagiyemwo utazopfa wumvise umuziki w'ikirundi utazopfa wumviseho ivyo bintu biri mu Burundi gusa kw'isi nzima biri mu Burundi umva Burundi dufise ama particularité menshi mabi abandi bagira ama particularité menshi meza twe tugira menshi mabi hari ibintu usanga kw'isi nzima atabihari kiretse mu Burundi twese twego turabisakaje nta gihugu ndatemberamwo ngo nje mu bunywero mara amasaha abiri ntumvise imiziki y'abaririmbyi b'ico gihugu kiretse aha mu Burundi urabona donc nkabwira nje mpamagara abaririmbyi imbere yo kwidogera amashirahamwe imbere yo kwidogera abagwizatunga twidogera abarundi bene wacu tubakebure tugume twidogera gusa tubakebure babwire tuti mudufashe kunda imiziki hari indirimbo ijya ndirimbo Izere yari muri album yitwa I Burundi iyo I Burundi naragize aka intro kavuga ngo kunda umuziki wanyu n'abaririmbyi banyu mubafate mu mugongo mubashigikire c'est ça nico abaririmbyi bakwiye gusaba ushikiriye abantu bamwebwe abajournaliste neza kubwira nti please vugi fasha umuririmbi pana kwivugira gusa vugira abaririmbyi bose ntuvuge ku ruhande rwawe ntuvuge ku ruhande rwawe gusa jara aba DJ mpamahera nkambwira ntivuza D1 agatangara ngo mvuze gwa ntoya vuza D1 vuza Melissa vuza Mbidata tu vois none ni je nawe iri gusa tubikora alors kabandi c'est-à-dire tubanze tuvuga umuziki wacu tuwuvugire dusaba abarundi bategere ko bategerezwa gukunda ivy'iwabo kuko mu bindi bihugu niko biri abakongore bakunda imiziki yabo ngira je murabizi abatanzania bakunda ivy'iwabo abaganda uko nyene abanyarwanda uko nyene netwe tubuziki muga mu Burundi gusa niho hari virus abaririmbyi reje nibo no banza kubwira imbere yo kwidogera aba bakwiye kudufasha
tubanze twidogere abakwiye gukunda igihugu ko ega no gukunda igihugu iyo ukunze cane ibintu vy'iwanyu umurundi ntashoboye kwambara impuzu ikorewe mu Burundi amenye gusa ko yakorewe mu Burundi c'est fini ego biba biheze turi bizarre voilà ego kubona indirimbo yanyu Izere iriko irashika mwari muvyiteze oya erega umugabo apfa yizera apfa afise amaproje umugabo apfa yizera kuko urumva utaye icizere biba bigufanye nukuri turavye ukuntu vyari pire kirya gihe je sinari nzi ko twobonye ibikwe je sinari nzi ko umuntu yoririmba muri karaoke agahembwa umuriyoni kandi ngo bahembwa 300 ayo canke yari menshi yari menshi tugira amakaraoke canke abantu irisa bagira amakaraoke ayo warayakora mu minwe oya mugubu 1 million ça devient rien tu vois umuhaye umuriyoni ntiyemera ngo ni makeya wana tu vois donc nukuri ni vyiza bon après aussi uwo muriyoni wubu si ntukiri ifaranga ryarataye agaciro mugabo quand même hariho intambwe ikomeye cane donc Izere jewe ndayibayemwo uyibayemwo uriko ndabibona urabona umusaruro kandi ndaryoherwa cane kubona vraiment abartiste abaririmbyi bagenzi bacu baguma batera imbere baronka amakontra sana ahabwa ati shaye bari kuri tayacu nkajya nko kuri tayanyu dufate nka Izere biba burya nyene iyo biba nka kurya nk'ubu uye nta sinema mba nkora umuziki gusa kuko twega twararonka n'ibiteramo twaja mu Rwanda twaragiye ama Sud Kivu mais sico kimwe ubu ni sawa kurusha iyo urana iyo umuntu yizewe hajye barinze bakizira akavuga ati nguje mu kanama gatanga amanota hajya baba bakubonye mu kintu cyangwa baba bakuze mu kintu wicaye hajya urikure urevariba abandi baririmbyi bahamana ati wenda kuravye naya indirimbo nuko bivuga iki kuri wewe bon haya urumva iyo umuntu akwizeye akaguha responsabilité runaka abari iteka gutera je bijya nshimira uhoraho niwe aba yabikoze ko abari iteka banteye kandi si ubwa mbere kandi si n'abantu za menshi maze kujamwo hama ngatanga amanota nibaza ko banshiramo kubera babona sinza guhengama hama babona ko ndabikunda kamere kandi nkunda umuziki wacu antwa ntako tutagira vraiment muri Etoile du Centre kuguma dushikira umuziki bijya n'ibintu je hajya ngenda kabisa ngara gutya vuga ati alhamdulillah nigweri gukunda umuziki wakunda umuziki bantu b'Imana abantu mudukurikirana Paccy arakunda umuziki arakunda abaririmbyi arakunda gushigikira niga kutaza musanga muri karaoke ahantu yagiye gushigikira abandi baririmbyi naho batabarimba indirimbo twumva ku ma YouTube barimba karaoke cyangwa live music kubera ko ukunda umuziki ni barasonera umusheri wawe mugani wa ndimbo ya Bishungo navyisanzemo ukumva umwogenda ugashigikira murumva ko anatanga n'amahera ga mu DJ ati ndagusaba mburize naka pana kubera we ati mvuza jewe ya mvugiriza diwane mvugiriza indyarya karimbo kandi waga ko wenze top sana ari muziki ryoshe cyane je bari ibyo yakiragira mwaratizanya stilo cyangwa mwaratizanya amaboko yo kwandika arabana rinoji nanje yandika neza cyane yandika neza gose hariho El Pro aussi yego bariho bandika nabako nabwiye Frank Génération 80 oya barandika hano hari ibihangange mu muziki hari abantu bazandika bariho nivyo reje mba mvuga nteba none umuntu yagize indirimbo yagize effort top raba nka kwiti ntabwo je ya indirimbo ya bien sana ahubwo shatse afise abaririmbyi indirimbo ya bien sana
nico gituma wikundira umuziki. Ico canguma nkurikira mbega biraryoshe wangu kubona haguma haza imiziki ukavuga uti yes. Bariko baja no hanze. Ashe Unye ni gutya umwe ashitse uwundi abagiye. ubwo burayi bahagize muhira kandi ubu ntibagiherayo baca bagaruka. Ibintu vyateye imbere cane avant urazi ubugiye nivi nikone. Ego ku ndirimbo wigeze gucishamwo indirimbo yawe Abastar, ubona kuvyo wari wavuze ku Bastar ico gihe n'ubu ariko bigipanze canke yari vyapangutse? Urumva ubu biracari kurya nyene mugabo novuga degré yaramanutse. Urumva ko ijya ndirimbo ivuga ati kumenya bimaze mu gihe atarakimwe uko c'est-à-dire ivuga iti reka kuboregwa n'amasigise kandi ku mufuko atakiriyo. Banza ugire fondation. Mbega ikindi nkunda kubaza je ndakunda kuvuga ati iritazirano ziranoze twese tubuze. Hari indirimbo yaririmbye, hari igitabo yanditse, yamenyekanye kubera iki? Ibikorwa, inguvu, uburyo, abakozi. Je nkora kwana kuwa mbere uw'icumi uw'ijana uw'amajana 3 byazina ikaca riduka. Avenera twumva hari n'abataramubona murabamwumva kubera iki? Ibikorwa. Naye mu muziki tureke kuboregwa n'izina kora umuziki wa bien, pushinga umuziki wawe ushike kure. Hama rero ibindi bizokurikira. Ego inoti zoza. Ego nkuko bavuga ngo hari igihe amajambere ashobora kuboreza umuntu cyangwa iterambere rikaboreza umuntu akibagira. Hari muri ivyo twese gukorana umunsi umwe aravuga ati jewe iyo nsohoye indirimbo ikaba hit mwese muba muryohewe ariko je ngira ubwoba kuko mbega ejo naho nzokwandika iki? Ego ico yavuze nico, ejo nzoshikiriza iki? Nico vraiment ati nje ndagira ubwoba nivyo muba muryohewe nivyo 6 ziba ziraye 6 mugabo je nica nkavuga ati mbega aho ejo nzoca nandika iki? Ego nashaka kuvuga nti mbega ko amajambere ariko araza canke gutera imbere ko abarimvyi bacu baraja hanze baravayo unye umuntu afuma yemera gusohora umuziki rimwe mu mwaka mugabo avuga ati hasohoke nziza, hasohoke image nziza, hasohoke umudiho mwiza. Mbega bagire gute kugira ngo ntibaborezwe n'izo 6 nkuko mwabiririmbye canke ayo majambere ntabibagize ibikorwa nyamukuru kuko razi urimye ahabwa ati haheze fo kurima cyane kugira ngo uzokwimbure byinshi. Ubabwira iki? Urabona ko tukuba dusohoka igihugu aho no babwira basenge uhoraho kuko Imana numvise ngo ni nyinshi. Ubwa uhoraho n'umwe, urema n'umwe, basenge rurema abafashe kuko bivana na kamere k'umuntu na team cyatwita ngo team. Urumva iyo udafise entourage nziza kugira ngo izira kugorora ko nta urazi twese turafise ingene amadefo kiretse Imana yonyene. Umva udafise team icizira kubira ati attention aha uri kura basha no babwira ibintu bibiri gusenga uhoraho no kwiyantura n'abantu babahanura. Abari byazi biragoye umuhanuye aca wowe urinde ivyo navyo nivyo ndababwira abasaba Imana bafashe kugira ubwo unyenyekevu mu Giswahili, kwicisha bugufi, bemere bumvirize impanuro z'abagenzi babo ba hafi. Sino biragoye ivyo yavuze nivyo. Urumva wowe ugize indirimbo igakundwa cyane entre tatwe iyo ngorane ntayo tugeze tugiye. Twe twaragira indirimbo no mu biteramo vya bindi vyo kugwanira ngo je ngo nje ndirimbo bwanyuma ngo twebwe ikibazo cya maturité panga playlist uko mu byumva mupange ntuze mwita playlist sorry siko bayita bayita line machine ntumbaze uko mu byumva twe mudushira ku ntango hagati duhereze hangorane twe n'umuziki. Umva ivyo vyose lego kugabanya
ivyo navyo nuhoraho wenyene abishobora abigushoboza nta muntu abiguhanura nawe n'umuntu ashobora ntibikunda kubiguhanura bikanka kandi uca umwanka uca uvuga umwanka ati ngo wigize uwatari ivyo uriko tuha mm, Imana yonyene rurema tugiye turangiza ikiganiro cacu mbega wigeze gucishamo akantu kavuga ngo ibitaramo vy'ubu nta bantu bakibihahamukira canke babizamwo ari benshi uracishamo akantu ati ama message akwiye gushirwa mu ndirimbo ku buryo umuntu ashobora kuvuga ati ni bana kabaje sharya ndimbo reka ngende kumviza amajambo bogira iki ko ntawo nzi kuri umwanditsi gashaho kandi nzi ko hari n'abarimvyi bakwitura mbwa tumviriza graphic akantu ukumva gute ugashobora kubatsatsurira cyangwa kubatsatsurira sinzi ko navuga mu kirundi bagati ndabapataje ubumenyi mfise kugira ngo indirimbo zanyu zibe ku rutonde zinakundwe zishobora no gucuruza urumva ni ikintu kiroroshe ntiwirimite d'abord mu maide ririmba ico ushaka cyose ushaka uririmba ibuye muga rero d'abord menya ikirundi umva uri mu Burundi uriko urimbira abarundi menya ikirundi burya inconsciemment umurundi arumva ko hari akajambo kakaca kamufata akajambo kubera ari kirundi urumva rero no kumenya ikirundi hamukandika atakwerura kugiyemo ndazi biragoye kubera ama views abantu birukira ama views biragoye azi ngo aririmbye ibintu by'ubweruzi ngo niho ngo ivyo tuvyikuremo ntibikenewe ivyo ntibikenewe kandi indirimbo nyinshi ziramaze kumenyekana atavyikwerura birimo zubu nyene zubu none tambira ku rukuta hari ibintu byikwerura birimo none urabona ukuntu ikunzwe cyane yego so iyi nyene yabaye iya mbere mu isanganiro wawe zijya ndirimbo nka zine zitanu za nyuma zari indirimbo zipanze cyane ku majambo tuko tuvuga ku ngene zanditse n'ivyo rero andika indirimbo yawe neza ari urukundo ririmba amajambo meza ntisima kuvuge ngo ibisusu ngo cyangwa ukazumva ngo watambuka neza ngo what is that bitwa andika ibintu abujya kubushikiranganje canke abujya kwa bisho nakwisanzemo urayumviriza ukavuga uti ibintu birakaze vraiment nivyo gusa nta kindi nico kizotuma uci ugira ibiteramo rero izo ndirimbo zawe promo yabaye nini abantu bazimenye kagira ibiteramo wangu haraza abantu ba vrai bamwe batanga na sponsor nayo ubugize ivyo hazoza bajya baba TikTok yego deja za akubira ngo kure ngo hajya ngo uza gusanga ngo badugije ngo ibinyobwa ngo byazinje ngo reka mbanze nimwe mwisite yego uronka bose sabo batakusaidia nini uronka donc c'est ça ririmba ibintu bikora ku mutima abarundi yego abarundi bavye apana TikTok c'est quoi cette histoire ego turangiza n'ikiganiro cyacu umuntu yokuramo leçon iyahe y'abakora baririmbyi ko ariko baratwumviriza kugira ngo n'ucumvise mu mpera ashobore kumenya ibyo twariko turayaga murahawe ikaze bon je nibaza ko ico nohereza ko sinovuga ngo ni leçon ahubwo ni igisabo kimwe namubongera n'abandi baririmbyi baze baragisaba nosaba abarundi pana gukunda ivyo mu Burundi nico nosaba dukunda ibyacu dukunda ivyo ngahi iwacu mu Burundi duhereye ku muziki kuko umuziki ni ikintu kica kija kure cyane kurusha ibindi byose tugushimire cyane urakoze cyane ciao